Gue mau bikin konten nih. Konten apa yang enak nih? Ricis jo. Gue mau nantangin temen gue cewek bro. Udahlah, openingnya gini aja karena masih baru gue. Sini lu kejunya lu. Enggak boleh. Tar dulu, belum ini lu. Lu bikin bubur makan juga. Ya kan? Ayo bismillah. Tantangan nih. Makan yuk. Ini. Itu dong. Ricis. Makan cuy. Ini kejunya nih. Luki itu ya Allah kuat banget Ki. Itu demen saya. Enak. Bisa ditumpahin tuh ininya. Iya, makannya. Ayamnya.
Aja minum es. Minum air panas coba. And just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden.